Tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, e tei roto ia i te Roma i te pene 7, mai te ʻīrava 89, e faʻaoti tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 18, e faʻaoti tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 21. Tē taiʻo ra tātou. Ce qui est bon, je le sais, n'habite pas en moi, c'est-à-dire dans ma chair. J'ai la volonté, mais non le pouvoir de faire le bien. Car je ne fais pas le bien que je veux, et je fais le mal que je ne veux pas. Et si je fais ce que je ne veux pas, ce n'est plus moi qui le fais, c'est le péché qui habite en moi. Je trouve donc en moi cette loi. Quand je veux faire le bien, le mal est attaché à moi. Prions ensemble et mettons-nous à genoux pour ceux qui le peuvent. Prions tātou. ʻOia mau, e tō mātou Metua i te ao ra. ʻUa hinaʻaro tā ʻoe mau tamariʻi e tomo mai i roto i tō ʻoe fare nō te fārerei iā ʻoe i teie poʻipoʻi. Tā ʻoe mau tamariʻi, tā ʻoe i aupuru, tā ʻoe i pāruru, i roto i te roaraʻa o te hepetoma. E ʻua hinaʻaro mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe nō te mea ʻo ʻoe anaʻe te Atua e ʻaita atu. Tē fāriu ra tō mātou aro i niʻa iā ʻoe, tē faʻateitei ra mātou i tō mātou mata. Nō te mea ʻo ʻoe te Atua, tei poiete iā mātou, tei poiete i te mau mea atoʻa, tei haʻamoʻa i teie mahana tāpati. Te mea ʻua haʻamoʻa ʻoe i teie mahana, ʻua haʻamoʻa atoʻa ia ʻoe te feiā ʻo tei haʻaputuputu, e ʻo tei haʻamori iā ʻoe i roto i tō ʻoe fare. Mai roto mai i te parau a tō ʻoe tāvini, e feiā hara anaʻe mātou. ʻAita te maitaʻi, ʻaita te paʻari, ʻaita te hinuhinu e vai ra i roto iā mātou. Nō reira mātou e faʻahaʻehaʻa ia mātou i teie taime i mua i tō ʻoe aro. Nō te mea e feiā hara anaʻe mātou. Fāriʻi mai te tātarahapa mai roto roa mai i te hōhonuraʻa o tō mātou ʻāʻau. ʻIa nehenehe tā mātou pure, ʻia ʻitehia mai e ʻoe mai te teiteiraʻa. Te raʻi e vai nei, tei roto rā ʻoe i teie vāhi. ʻAmui ai tātou, i ʻamui ai nō te faʻaroʻo i tā ʻoe parau. Haʻamaitaʻi mai tō ʻoe tāvini i tā ʻoe i māʻiti. Nāna e ʻōfati mai teie pane ora. Te pane e ora ai te mau taʻata atoʻa o tā ʻoe parau mau. Nō reira e arataʻi ia mātou i roto i tā mātou haʻamoriraʻa, ʻia ʻite mātou ē, ʻo ʻoe te tumu o te mau mea atoʻa, ʻia ʻamui ai mātou i teie poʻipoʻi. Hōroʻa mai te paʻari i roto ia mātou, e te haʻehaʻa, tāparu atu ai mātou i teie pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. Bon sabbat à tous. Que Dieu nous remplisse de sa joie et surtout que Dieu nous remplisse de sa paix, hein, la paix qui vient de Dieu, c'est une paix éternelle, c'est une paix sans défaut. Voilà, et surtout en ce jour de sabbat, soyez les bienvenus, chacun de nous, membres de l'Église d'Arue, les petits, nos enfants, ainsi que jusqu'aux nos parents, nos personnes âgées. Voilà, recevez les salutations de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ. Encore une fois, bienvenue aussi à tous les amis visiteurs, ceux qui viennent d'autres églises, qui sont parmi nous ce matin, bien, soyez les bienvenus. Sans oublier aussi ceux, pour la première fois certainement, qui sont là parmi nous. Soyez les bienvenus. Hein, que Dieu vous bénisse abondamment et vous sanctifie. Voilà. Et ce matin, nous avons aussi la joie de souhaiter une spéciale bienvenue à notre pasteur, le serviteur de Dieu qui va prendre la parole ce matin, ben, en la personne de Faana Toumata. Voilà, et j'aimerais lui inviter de se lever. Nous allons aussi inviter sa femme, s'il peut se joindre ici devant. Voilà, nous rejoindre ici devant. Nous allons souhaiter une cordiale bienvenue. C'est certainement, peut-être après, il va nous dire dans quel pays, dans quel endroit il œuvre, hein. Mais nous allons demander à ceux qui ont été désignés pour les couronner. Bien. Voilà, l'église d'Arue vous souhaite à tous deux la bienvenue et soyez, enfin, à l'aise. Comme chez vous, nous sommes chez nous, ensemble. Voilà, l'église est heureuse de vous accueillir. Et merci beaucoup d'avoir accepté, hein, pour passer un moment, ce sabbat, avec l'église d'Arue. Voilà, bienvenue à tous. Vous pouvez vous asseoir, vous pouvez rejoindre. Maintenant, j'invite les diacres à passer dans les rangs. Nous allons passer au moment de l'offrande. Voilà, j'invite les diacres. Et pendant ce temps-là, nous allons entonner ce chant. À Jésus, je m'abandonne, ce qu'il me dit, je le crois, et je prends ce qu'il me donne, la couronne avec la croix. Proverbes, chapitre 11, versets 24 à 25, voici ce qui est écrit. Tel qui donne libéralement devient plus riche, et tel qui épargne à l'excès ne fait que s'appauvrir. Continue, l'âme bienfaisante sera rassasiée, et celui qui arrose sera lui-même arrosé. Prions. Notre Dieu, notre bon Père céleste, Seigneur, tu permets que nous puissions nous rassembler dans ta maison et en cet instant, que nous puissions aussi t'adorer à travers les chants, t'adorer à travers ta parole et surtout, et aussi t'adorer à travers les dons, nos offrandes. Seigneur, que tu puisses nous bénir abondamment, ton peuple, afin que nous puissions donner volontairement et surtout avec un cœur joie, afin que nous puissions aussi être bénis en retour. Seigneur, merci pour l'offrande. Merci pour l'énergie. Merci pour le temps, pour le travail. Et ce matin, nous te présentons cette offrande afin que tu puisses le bénir et surtout l'utiliser pour propager ta parole. Seigneur, c'est là notre prière, notre demande. C'est au nom de ton Fils, Jésus-Christ, que nous te demandons toutes ces grâces. Amen. Asseyons-nous. Non. Voilà. Nous sommes arrivés à un moment où nous allons appeler notre secrétaire. Nous allons prendre un temps pour un sondage. Ce sondage a été demandé non pas par la mission, mais par l'union, notre union. Et je vais laisser notre sœur nous lire. Bon sabbat à tous. Donc, ce matin, nous allons procéder à un sondage. E faʻanaho tātou i te poʻipoʻi i te tahi uiuiraʻa manaʻo. Avant de commencer, nous sommes heureux de vous avoir ici ce matin. ʻUa rahi tō ʻoe fāriʻiraʻa ia tātou i te poʻipoʻi. Pour adorer le Seigneur. Te haʻamori i tō tātou Fatu. Que vous soyez un membre régulier. E mau mero tāmau ʻoutou nō te ʻĒtārētia. Un invité. ʻAore rā manihini. Ou visiteur. E mau rātere. Jeune et moins jeune. Feiā ʻāpī, e mau tamariʻi. Chacun est important. Tātou tātaʻitahi mea faufaʻa anaʻe tātou. Aussi, aujourd'hui, Nō reira i teie mahana, nous aimerions inviter chaque personne présente, tē hinaʻarohia nei te mau taʻata atoʻa tei ʻāmui mai i te poʻipoʻi, âgés de 15 ans et plus, 15 matahiti tō ʻoutou e hau atu, de participer à un petit sondage. ʻIa ʻāmui mai i roto i te tahi uiuiraʻa. Ce sondage nous aidera à connaître les gens. E teie uiuiraʻa, ʻia ʻitehia te mau taʻata. Ou la démographie qui viennent à l'église. ʻAore rā te tupuraʻa, te rahiraʻa o te mau taʻata e haere mai nei i te fare pure. Même si c'est votre première visite. Noa atu ē, e fārereiraʻa mātāmua teie. Ou que vous y veniez régulièrement. ʻAore rā haere tāmau mai nei ʻoutou. Il est important que chaque personne présente Nō reira mea faufaʻa te mau taʻata atoʻa tei ʻāmui mai. Participe à ce sondage. ʻIa ʻāmui mai i roto i teie uiuiraʻa. Que vous soyez membre d'église. E mero ʻoutou nō te ʻĒtārētia. Ou pas. ʻAore rā e ʻaita. Ceux qui sont chargés de distribuer les feuilles de sondage, alors j'invite les diacres à passer dans les rangs. E te feiā nā rātou e ʻōpere atu te mau ʻapi parau, ʻia pāhono mai ʻoutou. Donc, je dois aussi spécifier clairement qu'aucun nom ne devrait figurer sur cette feuille de sondage. ʻEiaha ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou iʻoa i niʻa i teie ʻapi parau. Car il ne s'agit que d'informations à collecter. Nō te mea e mau uiuiraʻa noa tē hinaʻarohia nei, ʻeiaha rā tō ʻoutou mau iʻoa. Aucune personne ne sera identifiée. ʻAita roa hōʻē taʻata noa aʻe e hinaʻarohia ʻia ʻitehia tōna iʻoa. Avec l'une des informations données. I roto i te mau uiuiraʻa e ravehia. Tout ça est anonyme. Nō te mea, mea homoʻe tō ʻoutou mau iʻoa. On vous laisse quelques minutes. Vous avez besoin de stylo ? Ceux qui n'ont pas de stylo ? Philippe, Philippe, on continue. La question 16 devrait être remplie par une seule personne de chaque famille qui est responsable des jeunes de moins de 15 ans qui sont présents ici aujourd'hui. Te uiraʻa 16, hōʻē noa taʻata nō te hōʻē ʻutuāfare e hinaʻarohia nei ʻia pāhono mai ʻōna e tamariʻi i raro mai i te 15 o te matahiti, e vai ra i roto i tō ʻutuāfare, hōʻē noa taʻata o te ʻutuāfare ʻia pāhono mai i teie uiraʻa. Qu'ils soient, voilà. Pardon. Qu'ils soient vos propres enfants ou enfants d'une autre famille ou amis. Tā ʻoutou iho mau tamariʻi, ʻaore rā mau tamariʻi nō roto mai i te tahi mau ʻutuāfare ʻē atu, ʻaore rā mau hoa paha nō ʻoutou. Hōʻē noa rā ʻutuāfare. Donc, dans la question 16, veuillez entourer la réponse la plus correcte. E te 16 o te uiraʻa, rēni noa mai ʻoutou te pāhonoraʻa maitaʻi aʻe. Pour la question 16, ce sont les enfants sous votre responsabilité qui ont moins de 15 ans. Te uiraʻa 16, terā mau tamariʻi i raro mai i te 15 o te matahiti, ʻo ʻoutou rā te mau metua, ʻaore rā mau feiā tīaʻi, te mau tamariʻi. Vous avez besoin d'aide ? E uiraʻa tā ʻoutou? Philippe aussi. Pour la question 3, êtes-vous des descendants de Maori ? Si oui, cochez la case. Maori or Maori? Maori. C'est pas Maori. Maori. Terā uiraʻa toru, nō roto mai ānei ʻoutou i terā huaʻai o te mau Maori? Mai te peu ē, tāpaʻo atu ē nō roto mai ʻoutou i te reira huaʻai. En tout, avec nous ? Ok. Je récupère. Ok. Elle a compté Janine, les officiers. Elle a compté Janine, les officiers. J'ai compté tout. Pas grave, je tamponne. Pas grave. C'est pas grave, je tamponne. Question 7. C'est toi, tu coches. Si tu as ça. Coche ici. Pour toutes les questions, il faut cocher au moins une case. Pas toutes les cases, hein. Tē vai ra te tahi mau uiraʻa i tō ʻoutou māramarama ra? Te uiraʻa 10. ʻUa māuruuru ānei au i roto i te oraraʻa te ʻĒtārētia tāʻu e ora nei? Māuruuru ānei au? Terā māuruuru tāʻatoʻa. 11. Tōʻu faʻaroʻo i roto ia Ietu, ʻua hōroʻa mai te reira i te tiʻaturiraʻa e ora vau i te ora mure ʻore. I te parau nō te ora. E roaʻa iāʻu te parau nō te ora. Nā tō ʻoe faʻaroʻo, nā tō ʻoe faʻaroʻo ia Ietu, e hōroʻa mai i te haʻapāpūraʻa i te parau nō te ora. Te tahi atu ā mau uiraʻa. 12. Te riroraʻa e ʻAtevenite mahana hitu, mea faufaʻa te reira nōʻu. Mai te peu e mea faufaʻa, e, mai te peu e ʻere mea faufaʻa. ʻOi, tē vai ra ia tā ʻoutou pāhono. Après la 7. Le 13. Te uiraʻa ono. E aha te ʻĒtārētia tā ʻoutou e faʻariro nei, e ʻĒtārētia nā ʻoutou? Teie ʻĒtārētia, ʻaore rā te tahi ʻĒtārētia ʻAtevenite, ʻaore rā te tahi ʻĒtārētia Teretitiano, ʻaore rā ʻaita roa atu hōʻē noa aʻe ʻĒtārētia. 13. Tahitien. En tahitien. En tahitien. Je suis impliquée, impliquée, si je participe. Ouais, tu entoures. Tu entoures. Si vous avez tous fini remplir la feuille de sondage. I te peu ē ʻua oti tā ʻoutou mau tāpaʻopaʻoraʻa. Remettez la feuille au diacre. Faʻahoʻi atu ia i te mau ʻapi parau, i roto i te rima o te mau tiʻatono. Merci à tous. Merci à vous d'avoir participé à ce sondage aujourd'hui. Un rapport sera remis à l'Église dès que les données auront été rassemblées et analysées. E faʻahoʻihia mai teie mau uiuiraʻa i muri aʻe i te tuatāpaparaʻa e ravehia, e ʻia ʻite atu e tātou ē, e aha te faufaʻaraʻa o te mau uiuiraʻa. Donc, il est maintenant temps pour nous de continuer notre adoration. E rave ia tātou i teie taime e toe ra nō te haʻamori i tō tātou Atua. Merci à vous tous et bon sabbat. Maitaʻi i te mahana tāpati. Je veux t'enseigner un chemin vers Dieu. ôté de sa main, tu seras sa brebis, il t'ouvrira les yeux. Et si je te perds, ne perds pas ton cœur, tu reviendras toujours, il te relèvera. Son éclat sourit aux âmes qui pleurent. Dis-toi qu'il t'aime tant, et ta joie renaîtra. Viens donc plus près, accompagne-moi, mon frère. Jésus, le bon berger, te donnera la vie. Il te fera voir ce qui vient du Père. Ne désespère jamais, car tu seras en lui. Et si je te perds, ne perds pas ton cœur, tu reviendras toujours, il te relèvera. Son éclat sourit aux âmes qui pleurent. Dis-toi qu'il t'aime tant, et ta joie renaîtra. Viens donc plus près, accompagne-moi, mon frère, à travers les étoiles, de l'autre côté du ciel. Son éclat sourit dans les vignes du Père, pour des siècles de siècles, comme des printemps de pierre. Jésus te conduira dans les vignes du Père, pour des siècles de siècles, comme des printemps d'amour. Nā mua roa tātou e haʻamata atu ē, tē hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi tātou i te Atua i teie poʻipoʻi. Avant de commencer, j'aimerais remercier pleinement notre Dieu. Auaʻe te Atua, tae mai tātou i ʻō nei. C'est par la grâce de Dieu que nous sommes là. E ʻere ānei? N'est-ce pas ? Māuruuru maitaʻi te Atua. Merci Seigneur. E tē hinaʻaro atoʻa ra e haʻamāuruuru atoʻa ia ʻoutou, mau mero nō te ʻĒtārētia i Arue nei. J'aimerais également vous remercier, vous, les membres de cette église de Arue, Fāriʻiraʻa mai i ʻō nei tātou e fārerei i te poʻipoʻi tāpati. D'avoir organisé afin que notre rencontre se déroule ici. Nō te mea, tē vai ra te tahi mau taʻata i ʻō nei, mea mātau maitaʻi iāʻu. Il y a des personnes que je connais très bien. Tē vai ra teie tamahine ʻo Elodie. Il y a Elodie. Mea parau tamariʻi teie nā mātou. Parce que ce sont aussi mes enfants. Tamariʻi i te pae ʻau tino, e teie mahana tamariʻi atoʻa i te pae ʻau vārua. Enfants dans la vie de tous les jours et aussi enfants spirituels. Tae noa atu i teie pāpā, ʻoia hoʻi, pāpā o teie tamaiti i haʻuti mai nei i te piano. Ainsi que le père de celui qui est au piano. E mau taʻata Tupuaʻi teie. Oui, ce sont des natifs de Tupuaʻi. Nō reira, tāʻu e ʻoaʻoa nei i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, i roto i te fare o te Atua. Je me réjouis de les rencontrer dans la maison de Dieu. Tae noa atu i te taeaʻe ʻauaha nō te reo farāni, tātou taeaʻe Philip. Ainsi que mon frère Philippe. Tamaiti teie nō te fenua Rurutu. Un enfant de Rurutu. Tōʻu metua vahine nō Rurutu mai ʻōna. Ma mère est de Rurutu. Faʻaea atu i te tāne Tupuaʻi, Tupuaʻi atoʻa mātou. S'est mariée avec un de Tupuaʻi et nous sommes donc des Tupuaʻiens. Terā ia, hoa here mā, hinaʻaro e parau atu ia tātou e vaiiho nei, mai te parau Taumata tōʻu iʻoa. Donc, j'aimerais vous dire que je m'appelle Taumata. E maha tā māua tamariʻi, tei tōʻu hoa vahine, ʻāraʻuaʻe ra māua. Nous avons quatre enfants, vous avez vu ma femme, donc, il y a quelques instants. Toru tamaroa, hōʻē tamahine. Trois filles. Trois garçons et une fille, pardon. Terā ia, e hitu moʻotua. Et sept petits-enfants. Terā ia te oraraʻa i roto i te oraraʻa, hoa here mā. Voilà donc ma vie. Hinaʻaro e haʻahoro hōʻē parau i ʻāraʻuaʻe nei, e ʻere vau te ʻorometua. J'aimerais rectifier quelque chose qui a été dit il y a quelques instants. Je ne suis pas pasteur. Te ʻorometua, mau feiā i faʻatāhinuhia ei ʻorometua, tei haere i te haʻapiʻiraʻa, mau tuatāpaparaʻa. Ce sont ceux qui ont été consacrés, qui sont allés à des études, Mai tō tātou ʻorometua Levert. Comme notre pasteur Levert. E vaiiho nei, e tāvini noa. Je ne suis qu'un serviteur. I te meroraʻa mai māua, i te mahana hituraʻa mai māua. Quand nous sommes devenus adventistes, E tiaʻi mai i te ʻĒtārētia, te tiʻaraʻa i te ʻĒtārētia. Et donc j'ai pris la fonction d'ancien dans l'église. Mai tōʻu hoa, pāpetitohia māua i te matahiti 88. Nous avons été baptisés en 88. E 89, tiaʻi ʻĒtārētia mai vau. En 89, je suis devenu ancien. ʻAita vau i matahiti i roto i te ʻĒtārētia Mahana Hitu. Pas encore une année dans l'église adventiste. I te fenua Tupuaʻi. À Tupuaʻi. Matahiti 90, tiaʻi mātāmua mai vau. En 90, on m'a nommé premier ancien. E faʻaruʻe noa atu i Tupuaʻi i te matahiti 2000. Et jusqu'au jour où j'ai quitté Tupuaʻi en 2000. Haere mai māua i Papeʻete nei, nō te ʻāpeʻe i tā māua mau tamariʻi nō te haʻapiʻiraʻa. Nous sommes venus à Papeete pour accompagner nos enfants pour les études. E ora atu ai i Tahiti nei. Nous avons vécu ici à Tahiti. Tā māua ʻĒtārētia, terā ia ʻo ʻAuae. Notre église, c'était l'église d'Auae. E matahiti 2002 ra. En 2002, Tiaʻi mātāmua mai vau i ʻAuae. On m'a nommé premier ancien pour l'église de Auae. E tae noa atu i te matahiti 2007, hoʻi faʻahou atu māua i te fenua, ʻo te haʻapiʻiraʻa tamariʻi. En 2007, nous sommes retournés à Tupuaʻi, donc après les études des enfants. E ora noa mai hoʻi i roto i te oraraʻa tiaʻi e piʻi mai nei te mission i te matahiti 2016 ra. Je suis resté ancien jusqu'en 2016. La mission m'a fait un appel, m'a adressé un appel. Nā, te parau mau, matahiti 2014. Mais à vrai dire, en 2014, Tae mai nei tāʻu tītauraʻa, nā tā tātou pū faʻatereraʻa nā te mission, haere i te fenua Nuʻuhiva, piti matahiti Nuʻuhiva. Une invitation m'a été adressée pour les Marquises, pour 2 ans aux Marquises. Haere atu nei vau i Peritania ʻaita e haere. J'ai répondu, non, c'est pas pour moi. ʻEʻere paʻi te reira tāʻu vāhi parau ia ʻoutou. C'est pas l'endroit, l'île que je veux, que je vous ai dit. Nō te mea te fārereiraʻa mau nei au, tāʻu i parau iāna i te fenua Tuhaʻa Pae. Nō te mea tei Tuhaʻa Pae vau. Parce que quand l'appel m'a été adressé, je lui ai dit, je veux bien servir aux Australes parce que je suis des Australes. Nō te mea te ora, te vai mai ra i tō feruriraʻa, hata e moemoeā nāʻu te reira terā fenua o Rapa. Parce que j'ai toujours gardé un rêve de pouvoir évangéliser Rapa. Nō te mea, i te matahiti 95, tōʻu haere mātāmuaraʻa e tōʻu ʻutuāfare hoʻi i te fenua, i Rapa. En 85, j'ai visité pour la première fois cette île. 95, pardon. ʻAita e mahana hitu tō Rapa. Il n'y a pas d'adventiste sur l'île. E ʻua rave mātou i te pororaʻa ʻevaneria i ʻō, ʻāpeʻehia mātou, tē vai ra ʻoia ʻoutou i te ʻorometua Nelson Brotherson, ē? Nous avons fait une campagne d'évangélisation avec le frère Nelson Brotherson. E tei ʻō tōʻu manaʻonaʻoraʻa i te fenua, nō te mea ʻaita e taʻata tō tātou i ʻō. Depuis lors, j'ai toujours pensé à cette île parce qu'il n'y a pas encore d'adventiste sur l'île. E hau atu nō te Tuhaʻa Pae vau. Et encore plus, je suis un natif des Australes. ʻUa hoʻi vau i tōʻu fenua. Je suis retourné chez moi. E hinaʻaro roa e haere i ʻō. Et j'ai donc désiré aller à Rapa. ʻAita i pāhono i te aniraʻa a te mission e haere i te fenua Nuʻuhiva. Donc, j'ai pas accepté l'invitation de la mission pour me rendre aux Marquises. E matahiti 2016. En 2016. Tae hau mai nei tāʻu tītau-faʻahou-raʻa e haere i te fenua Rapa. Voilà donc l'appel qui m'est adressé d'aller à Rapa. Nā ʻō atu ra ē, e haere roa nō te mea te Atua teie e piʻi mai nei. J'ai accepté l'appel parce que j'ai répondu, c'est Dieu qui m'appelle de visiter l'île. Terā ia e hoa here mā, mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa i te poʻipoʻi, tei ʻō i te fenua Rapa, māua tōʻu taʻata, i te tāviniraʻa i te ʻohipa a te Atua i ʻō. Voilà, frères et sœurs, je sers le Seigneur sur l'île de Rapa actuellement. Tē haere ra i te piti matahiti teie nei. Ça fait presque 2 ans maintenant. Nō teie rururaʻa tā te mau tino ʻorometua i Tahiti nei, nō reira i pou mai ai, ʻaere ʻaita ra, tei te fenua Rapa noa ai. Parce que nous avons un rassemblement avec le corps pastoral et la mission. Sinon, je serai toujours à Rapa. Nā reira e parau ia tātou i te fenua Rapa, nō te haereraʻa i te fenua Rapa, e hōʻē pahi i te piti ʻāvaʻe, hōʻē pahi i te toru ʻāvaʻe. J'aimerais vous dire que pour se rendre à Rapa, il y a un bateau tous les 2 ans, tous les 2 mois ou 3 mois. ʻAita e avion tō ʻō. Il n'y a pas d'avion. E pahi noa tō ʻō. Il n'y a que le bateau. Terā tōna ārearaʻa, hōʻē tereraʻa i te piti ʻāvaʻe, hōʻē tereraʻa i te toru ʻāvaʻe. Voilà donc l'espace. Il y a un bateau tous les 2 mois ou tous les 3 mois. Terā ia e hoa here mā, te oraraʻa i teie mahana. Voilà donc la vie d'aujourd'hui. Tē ʻohipa mai ra, nō te ʻohipa a te Atua i niʻa i te fenua i Rapa. L'œuvre avance sur l'île de Rapa. Hoa here mā. Chers amis, tē ara mai ra tātou, ʻaore tē taʻoto atu ra. Sommes-nous réveillés ou alors sommes en train de nous endormir ? Maitaʻi roa. Teie nei, hoʻi mai tātou i niʻa i tā tātou parau. Mea rahi te parau, tā hinaʻaro e parau atu ē, si e taime hia tō ʻāraʻuaʻe, ʻāraʻuaʻe hihia e parau atu. ʻOhipa e tupu ra i niʻa i te fenua i Rapa. Qu'est-ce qui se passe sur l'île de Rapa ? Nō te mea si ʻua faʻaroʻo te tahi pae ʻau. Peut-être que quelques-uns parmi vous ont entendu. Mai te peu ʻaita tō ʻoutou i faʻaroʻo atu ra. Sinon, si e fāriʻi tā māua tamahine, e faʻaea mau i te pae ʻau hihia i ʻō nei. Faʻaʻite atu ia ʻoutou i te pae ʻau hihia, te ʻohipa e tupu ra i niʻa i te fenua. Si ma fille accepte que je revienne dans l'église cet après-midi, alors je vais vous raconter toutes les expériences que j'ai vécues à Rapa. E, terā ia e hoa here mā. Tā tātou taiʻoraʻa e hoa here mā i teie poʻipoʻi. Notre lecture de ce matin. ʻAita tātou e taiʻo, nā ʻoutou hoʻi e taiʻo atu. Nous n'allons pas lire, mais vous allez lire. Mareko i te pene 10. Marc chapitre 10. Tō tātou taiʻoraʻa mai te ʻīrava 46 e faʻaoti mai te ʻīrava 52. Te hopeʻaraʻa o teie pene. Nous allons lire à partir du verset 46 jusqu'au verset 52, le dernier verset du chapitre. Terā tā tātou taiʻoraʻa e hoa here mā i teie poʻipoʻi. Voilà donc notre lecture de ce matin. Hou tātou e taiʻo atu. Avant de faire cette lecture, nā raro e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro e pure tātou i te Atua. Nous allons prier. Tō mātou Metua, tō mātou Atua moʻa i te raʻi ʻo Iehova. Notre Père, notre Dieu qui est dans les cieux. Fatu i tō mātou tino e tō mātou vārua e te Fatu i teie parau. Seigneur de notre corps et Seigneur de cette parole que nous voulons partager. Faʻateitei ʻārue mātou iā ʻoe. Nous voulons t'élever. Parau atu ē māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu e tō Metia. Merci, notre Dieu Jésus. Nō te ʻohipa rahi tā ʻoe i rave i niʻa iho iā mātou te taʻata hara nei. L'œuvre que tu as fait sur nous, nous pécheurs. E teie taime, teie mātou e ʻiriti nei i tā ʻoe parau, nō te hiʻoraʻa iā ʻoe i roto. Alors que nous ouvrons ta parole pour te rencontrer à travers cette parole. Te mea tā ʻoe hinaʻaro ra e faʻaʻite iā mātou i teie poʻipoʻi, faʻaitoito i tō mātou tiʻaturiraʻa i roto iā ʻoe. Ce que tu veux nous enseigner, ce que tu veux nous laisser afin que notre foi grandisse avec toi. Hinaʻaro atu ra mātou i te ʻohiparaʻa a te Vārua Maitaʻi i roto i tō mātou ʻāʻau tātaʻitahi i teie poʻipoʻi nei. Nous supplions la présence de l'Esprit Saint dans notre cœur en ce matin. Pāpetito mai iā mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Baptise-nous de l'Esprit du ciel. Tā mātou ia pure i te iʻoa o Ietu. C'est notre prière au nom de Jésus. Amen. Amen. Ora, hoa here mā, tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi nei. Voilà donc notre lecture ce matin. I roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi. Dans la lecture. Ietu Metia e tāna mau pipi, te tahi mau taʻata e ʻāpeʻe ra nā muri iāna. Jésus et quelques-uns de ses disciples qui l'accompagnent. E i te tahi pae ʻau aʻe tāna e fārerei ra, te tahi ia pupu taʻata. Et à côté, il rencontre un autre groupe de personnes. Hau atu rā, tē vai nei te hōʻē taʻata matapō i niʻa iho i teie ʻēʻa tā Ietu e haere ra. Il rencontre spécialement un aveugle sur ce chemin. I roto i teie ao, hoa here mā. Dans ce monde, te taime teie ao ʻa topa i roto i te hara. Quand le monde est tombé dans le péché, e piti pupu taʻata e vai nei. Il y a deux groupes de personnes. Te feiā e haere tiʻa ra i te Atua ra. Ceux qui marchent vers Dieu. Te feiā e haere tiʻa ra i roto i teie ao. Et ceux qui marchent dans ce monde perdu. Rahi noa atu e te faʻaroʻo i roto i teie ao, e hoa here mā. Et plus que la croyance grandisse dans ce monde, i mua i te Atua e piti ra. Devant Dieu, il n'y a que deux choix. Te feiā e arataʻi ra i au i tō te Atua hinaʻaro. Ceux qui guident ces personnes selon la volonté de Dieu. E te feiā e arataʻi ra i au i tō te taʻata hinaʻaro. Et ceux qui guident selon la volonté des hommes. Hau atu i roto i te ʻĒtārētia i teie poʻipoʻi, hoa here mā. Plus encore dans l'église ce matin. Parau mau, tē parau ra tātou i te ʻĒtārētia, te ʻĒtārētia te Atua, te ʻĒtārētia hopeʻa. Bien sûr, nous disons que nous sommes dans l'église de Dieu, la dernière église. E hinaʻaro ra e parau ia tātou i teie poʻipoʻi e piti tō pupu taʻata i teie poʻipoʻi i roto i te ʻĒtārētia. J'aimerais vous dire également, dans l'église, il y a deux groupes de personnes. ʻIa ʻore ʻoutou e huru ʻē mai, hoa here mā, i parau atu i te parau. Ne soyez pas étonnés et frustrés. ʻIa feruri tātou, e māramarama tātou. Nous devons réfléchir, alors nous allons comprendre. Te feiā e patu ra i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto te ora mure ʻore, tā Ietu e hōpoi mai i te hōʻē mahana. Ceux qui bâtissent leur foi dans ce foyer que Jésus a promis pour chacun de nous. E te feiā e patu tiʻa ra i tō rātou tiʻaturiraʻa i raro nei. Et ceux qui bâtissent leur foi sur ce monde, dans ce monde. ʻUa hape ānei? Je me trompe? E ʻere rā te reira tō te Atua hinaʻaro, hoa here mā. C'est pas la volonté de Dieu, frères et sœurs. Tātou pauroa i teie poʻipoʻi. Tātou pauroa i teie poʻipoʻi nei. Chacun de nous ce matin. Tātou i tae mai i ʻō nei i teie poʻipoʻi. Nous qui sommes là ce matin. Tō te Atua hinaʻaro ʻia pārahi pauroa tātou i pīhaʻi iho iāna. La volonté de Dieu, c'est que nous soyons tous auprès de lui. E manaʻo nei vau, hōʻē paʻi ʻutuāfare, ʻaita ʻōna hinaʻaro i tāna tamariʻi ʻia taʻa ʻē. Je pense que dans une famille, il ne veut que aucun de ses enfants se disperse. ʻAita vau i ʻite ia ʻoutou, vau iho rā. Je ne vous connais pas, mais moi-même, Tō māua oraraʻa, ʻaita māua i tā māua tamariʻi ʻia ātea. Dans notre vie, il nous est difficile de nous éloigner de nos enfants. Nō te aha? Pourquoi? Nō te mea, tei reira ʻoe nō te tautururaʻa, nō te faʻaitoitoraʻa i tō rātou tupuraʻa i roto i te Atua. Parce que tu es là, tu peux les encourager pour qu'ils puissent croître dans le Seigneur. Tā tātou terā hōpoiʻa, e hoa here mā. Voilà donc notre fardeau. Te parauraʻa, te faʻaitoitoraʻa. Dire, encourager. Nō reira māua i faʻaruʻe i tō māua oraraʻa i tupu ai, ʻāpeʻe mai nā muri tā māua mau tamariʻi, nō tā rātou tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa. Voilà la raison pour laquelle nous avons laissé Tupuaʻi pour accompagner nos enfants. ʻEiaha nō te mea e noaʻa mai tā rātou parau tūʻite, e ʻere te reira te feruriraʻa. Non pas pour qu'ils puissent avoir des diplômes, l'objectif n'est pas là. ʻIa ʻite rā māua ē, tē haʻamori ra rātou i te Atua. Pour que nous soyons toujours là et que nous prenions connaissance qu'ils continuent à adorer Dieu. Terā te feruriraʻa, e hoa here mā. Voilà donc ce qui est dans notre tête. Mea terā rā, hoa here mā. Mais, chers amis, Tē vai ra te māʻitiraʻa tā te taʻata e māʻiti. Chaque homme choisit son chemin. Mero noa atu e tātou. Membre, Tē vai ra hoʻi tā te reira māʻitiraʻa te tahi, te tahi. Chacun choisira ce qu'il veut choisir. I roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, hoa here mā. Dans notre lecture de ce matin, ʻO Ietu teie e haere nei, mai Ieriko mai ʻoia. C'est Jésus qui marche, il vient de Jéricho. E teie taʻata matapō, e pārahi ra, e ani ra i te taoʻa. Et voici donc un aveugle qui demande. E te matapō, matapō, parau tātou e 100 i niʻa i te 100, ʻua pō te mata, ʻaita ʻōna i ʻite e aha ʻohipa. C'est un aveugle qui ne voit rien du tout. Il est entièrement aveugle. E te vāhi tā e māere i te taiʻoraʻa tā tātou. Ce qui m'étonne dans notre lecture, Tē piʻi nei ʻōna ia Ietu. Il crie, il appelle Jésus. Mea ʻore ʻōna ʻia taiʻo anaʻe i te Pīpīria Tahiti. Nā ʻō ra paʻi, ʻite atu ra ʻōna ia Ietu. J'aime la lecture en tahitien parce qu'il est dit, il cherchait, il chercha Jésus. Teie nei, te uiraʻa. La question. Mea nāfea paʻi ʻōna i ʻite ai ia Ietu? ʻO Ietu tē haere mai nei. Comment a-t-il vu Jésus qui arrive ? E matapō hoʻi. C'est un aveugle. Matahiti piti tau, non, matahiti 99 ra. En 99. Tō māua tere mātāmua e tō māua ʻutuāfare i te fenua Rapa. Quand nous avons fait pour la première fois notre voyage vers Rapa, ʻUa fānaʻo māua i te fāriʻiraʻa i te hōʻē matapō i roto i tō māua ʻutuāfare, e faʻaineine atoʻa ra e haere i te fenua Rapa. Nous avons donc eu l'occasion d'avoir avec nous deux un aveugle pour nous accompagner vers l'île de Rapa. E te matapō e mero, mero, mero ʻĒtārētia, mahana hitu. C'est un aveugle membre d'église. Pārahi ra ʻōna i te fenua Rurutu. Il habite Rurutu. Faʻaroʻo ra ʻōna tē haere ra mātou i te fenua Rapa. Quand il a appris que nous allions faire un déplacement sur Rapa, Nā ʻō ra ʻōna, e pou mai ʻōna i Tupuaʻi, nā niʻa i te pahi, nā niʻa i te avion, haere atu mātou nā niʻa i te pahi Rapa. Donc, il a décidé de venir en avion jusqu'à Tupuaʻi pour prendre le bateau direction Rapa. E taʻata tei ʻāpeʻe mai iāna nā Rurutu mai. Quelqu'un l'a accompagné de Rurutu. Tō mātou rā pārahiraʻa i te fare o māua. Et lorsque nous avons habité ensemble à la maison, ʻAita ʻōna i ʻite e aha ʻohipa noa. Il ne voyait rien. Nā mātou ʻōna e puta, e arataʻi, te vāhi tā mātou e haere. Nous, nous l'accompagnons partout où il veut aller. E tae atu mātou i te fenua Rapa, e hoʻi roa mai i te fenua Tupuaʻi, hoʻi atu ʻōna i Rurutu. Jusqu'à notre destination à Rapa, retour et jusqu'à son retour. Fānaʻo, ʻua ʻite, ʻua fānaʻo i te hiʻoraʻa, te oraraʻa i pīhaʻi i te hōʻē taʻata matapō. Donc j'ai pu vivre à côté d'un aveugle. ʻAita ʻōna i ʻite e aha ʻohipa. Il ne voit rien du tout. Teie te tā tātou taiʻoraʻa, tē parau ra te Pīpīria, ʻite atu ra ʻōna ia Ietu. Donc, dans notre lecture, on nous dit qu'il vit Jésus. Mea te uiraʻa, mea nāhea paʻi ʻōna i ʻite ia Ietu? La question, comment il a vu Jésus ? Matapō hoʻi tōna. Il est aveugle. ʻIa hiʻo tātou i roto i te pāpaʻiraʻa a Ruta, taiʻo na tātou i te Ruta i te pene 18. Quand nous lisons Luc, chapitre 18, Tē haʻapāpū ra te ʻevaneria, te parau nā te Atua, nā te taʻata ʻōna i faʻaʻite. Il est précisé que des personnes qui étaient là lui dirent que Jésus qui arrive. Que Jésus arrive. Nā te taʻata i faʻaʻite iāna ē ʻo Ietu terā. Des personnes lui ont dit, c'est Jésus qui arrive. Mea nā reira ʻōna i ʻite ai te matapō ē, ʻo Ietu teie e haere nei, ʻo Ietu teie e hurauhia nei e te taʻata. Voilà donc la raison pour laquelle il a compris que c'est Jésus qui arrive. Voilà, c'est écrit. Voilà pourquoi c'est écrit. Nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻōna i te parau nō te taʻata nō Ietu. Il a entendu parler de Jésus. Mea tātou i te poʻipoʻi, ʻua faʻaroʻo tātou i te parau nō Ietu. Comme nous, ce matin, nous avons entendu parler de Jésus. E ʻōna atoʻa. Faʻaroʻo ʻōna i te parau nō Ietu. Il en est de même de cet aveugle. Il a entendu parler de Jésus. Nā te taʻata ʻō nei faʻaʻite au Ietu terā e haere mai ra. Les gens qui étaient là lui ont dit que c'est Jésus qui arrive. Te piti hoʻi, here mā, tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria ē, tiʻa atu ra Ietu. Parau atu ra i te taʻata, e aha tō ʻoe hinaʻaro? Alors Jésus se leva et dit à cet homme, que veux-tu ? Tē nā ʻō ra terā taʻata, ʻia ʻaraʻara tōʻu mata. Et la réponse était, je veux voir, je veux découvrir, je veux voir les choses. E teie taʻata nei, tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria ē, vaiiho atu ra i tōna ʻahu. La Bible dit que cette personne jeta son linge. ʻAita e haʻapāpū ra te Pīpīria ʻua ʻomaʻoma ʻōna hōʻē ʻahu ʻāpī. Il n'est pas précisé qu'il a remis d'autres linges. E feruri ra tātou, ʻua pūhauhau ʻōna i tōna ʻahu, hōʻē ʻahu. Mais en réfléchissant bien, peut-être qu'il s'est couvert avec. Vaiiho atu ra i tōna ʻahu. Il a abandonné ses vêtements. Tiʻa atu ra i niʻa, ʻāpeʻe atu ra ia Ietu. Il se leva et accompagna Jésus. E te pae hopeʻa, te ʻīrava 52, tē parau ra paʻi te Pīpīria, nā ʻō ra Ietu ē, ʻua ora ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo. À la fin, au verset 52, la Bible dit qu'il vivra de sa foi, à cause de sa foi. ʻO here mā, terā te ʻāʻamu nō teie taʻata matapō. Chers amis, voilà l'histoire de cet aveugle. ʻUa ʻite ʻōna ia Ietu nā mua roa. Il a vu Jésus avant tout. ʻUa vaiiho ʻōna i tōna ʻahu. Il a abandonné son vêtement. E tiʻa atu ra e ʻāpeʻe ia Ietu. Et se leva et accompagna Jésus. Te uiraʻa e hoa here mā i teie poʻipoʻi. La question ce matin. ʻUa ʻite ānei tātou ia Ietu? Avons-nous vu Jésus ? Mea rahi te pāhonoraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi. E, Il y a plusieurs réponses, oui. Mea nāfea paʻi haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻua ʻite tātou ia Ietu? Comment pouvons-nous confirmer que nous avons réellement vu Jésus ? Te haereraʻa mai ānei tātou i roto i te fare pureraʻa? En venant à l'église ? Nā ʻō ra ia tātou ē, ʻua ʻite vau ia Ietu. Et alors notre réponse, oui, j'ai vu Jésus. Mai te peu e haere noa tātou i roto i te reira tiʻaturiraʻa, te reira manaʻo. Si nous restons sur cette idée, ʻAita e parau ra, mea hape te reira te haereraʻa mai i te fare pureraʻa. E au hoʻi tātou e haere mai e haʻamori i te Atua. Je ne dis pas que c'est mal de penser ainsi. Nous devons venir à l'église. ʻIa hoʻi anaʻe rā tātou i roto i te parau nā te Atua i te anotau ia Ietu. Quand nous retournons à l'époque de Jésus. Teie mau faʻatere faʻaroʻo i terā tau, mau Pharisea, mau tahuʻa. Ces chefs spirituels à l'époque, donc ces prêtres, ces pharisiens. Te haereraʻa mai paʻi Ietu i te hōʻē mahana. Quand Jésus est arrivé un jour, Tē nā tātou i roto i te Mataio i te pene 15 ʻīrava 8. Dans Matthieu chapitre 15, verset 8. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, tē haʻafātata mai nei tō rātou vaha iāʻu. Teie nei feiā tō rātou vaha iāʻu. Et il s'approcha de lui. Tae noa atu i tō rātou ʻutu. Leur bouche s'approcha de lui ainsi que leur visage. Tō rātou rā ʻāʻau. Mais leur cœur Tei te ātea ʻē. est loin de moi. ʻAita ʻo Ietu e parau nei i te mau taʻata nō rāpae, te mau taʻata nā niʻa ra i te purūmu te haere. Jésus ne parle pas de ceux qui sont à l'extérieur, qui sont sur la route. Terā mau taʻata e haere mai nei te mau taime i te hiero e haʻamori i te Atua. Toutes ces personnes qui viennent chaque jour, à chaque occasion, adorer Dieu. E te parau taʻata, te parau ʻorometua, e parau Pharisea, e parau ʻorometua rātou, nehenehe tātou nā reira te parau. Ces guides spirituels, ces pharisiens, ces pasteurs. E tē nā ʻō ra Ietu ē, tō ʻoutou ʻutu, tō teie nei feiā tē fātata mai nei iāʻu, e tō rātou vaha, ʻāreʻa tō rātou ʻāʻau, vāhi ʻē roa. Vos bouches sont avec moi, mais votre cœur est ailleurs. Teie nei tātou i teie poʻipoʻi. ʻAita e parau atu ra e hōʻē tātou mai terā parau Pharisea. Je ne dis pas que nous sommes comme ces pharisiens. E hōhoʻa rā tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra nō te tautururaʻa, nō te faʻaitoitoraʻa iāʻu nā mua roa, tātou i roto i teie poʻipoʻi. Mais c'est l'image que la Bible nous donne pour nous encourager, moi en premier et pour nous également. Tē parau ra te Pīpīria, ʻua ʻite te matapō ia Ietu. La Bible dit que l'aveugle vit Jésus. Tātou i teie poʻipoʻi, ʻite atoʻa ānei tātou ia Ietu? Et nous, ce matin, avons-nous vu Jésus ? Nā hea tātou ʻia parau ē, ʻua ʻite tātou ia Ietu i teie poʻipoʻi? Comment pouvons-nous confirmer cela que nous avons vu Jésus ? ʻIa hoʻi anaʻe mai vau i te tahi manaʻo i roto i tā te Atua parau. Quand je reviens dans la Bible, ʻIa taiʻo anaʻe tātou i terā Taramo 119. Quand nous lisons le psaume 119. Te ʻīrava 9, ʻīrava 10, ʻīrava 11. Versets 10, 11. Te parau taiʻoraʻa, mea taiʻoraʻa mau ʻāʻau tātou te parau mahana hitu. Ce sont des versets que nous connaissons par cœur. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 9 ē, nā hea paʻi te taʻata ʻāpī i te faʻaau ra i tōna haereʻa. Le verset 9, il dit, comment le jeune homme pourra donc guider son chemin, I roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi e faʻaau au i tōʻu haereʻa i tā ʻoe ra parau. Je dois m'appliquer selon ta parole. E i roto i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi ʻua haʻaputu au i tā ʻoe parau i roto i tāʻu ʻāʻau, ʻia ʻore vau ʻia harahia iā ʻoe te Atua. Et j'ai gardé ta parole dans mon cœur afin de ne point pécher contre toi. Tē haere mai Ietu i roto i teie ao. Quand Jésus est venu dans ce monde, Muri mai i tōna pāpetitoraʻahia. Après son baptême, Tāmatahia atu ra Ietu. Il a été tenté. ʻUa ʻite tātou i te reira. Nous savons que Tāmatahia e te tiaporo. Il a été tenté par le diable. E aha tā Ietu pāhonoraʻa, e aha tā Ietu rāveʻa i te tiaporo? Quelle a été la réponse de Jésus en face de ce démon ? Tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē ʻua pāpaʻihia. Jésus répond, il est écrit. ʻAita Ietu i nā ʻō atu ē tē manaʻo nei vau. Jésus n'a pas dit, je pense que. ʻUa pāpaʻihia. Il est écrit. ʻUa pāpaʻihia. Il est écrit. ʻUa pāpaʻihia. Il est écrit. ʻUa pāhono Ietu i te tiaporo, te parau i pāpaʻihia i roto i teie puta o te Pīpīria. Jésus a répondu au diable selon ce qui est écrit dans la parole de Dieu. Teie nei, ʻua hōroʻahia mai teie parau e hoa here mā, nō te tautururaʻa iāʻu, nā mua roa e tātou tātaʻitahi i teie poʻipoʻi. Cette parole nous a été donnée pour m'aider avant tout, moi et chacun. Te haʻaputuraʻa teie parau i roto i tō tātou feruriraʻa. Nous devons garder cela dans notre esprit. Nō te mea e pūai tō roto i teie parau. Car il y a une force dans cette parole. E mana tō roto i teie parau o te Pīpīria. Il y a une puissance dans cette parole. Nō te mea e parau teie nā te Atua. Parce que c'est la parole de Dieu. ʻIa vai teie parau i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa tātaʻitahi, hoa here mā. Que cette parole soit dans notre esprit, dans notre foi, dans notre croyance. ʻAita tō tātou tiʻaturiraʻa e feʻaʻa. ʻA tahi ā. Notre foi ne chancellera point. E ʻohipahia e te Vārua Maitaʻi. Car poussé et aidé par le Saint-Esprit. I ʻō tātou e parau ē, ʻua ʻite tātou iā Ietu. Et là, nous pourrons dire, j'ai vu Jésus. ʻAita anaʻe teie parau, e hoa here mā, te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou. S'il n'y a pas cette parole et la présence du Saint-Esprit en nous, E matapō tō tātou, e hoa here mā. Nous marchons comme des aveugles dans la vie. Nā teie parau, nō te mea teie parau, tē parau ra paʻi te pāpaʻi Taramo 119, ʻīrava 105, ʻīrava mau ʻāʻau teie ia tātou, e rāmepa tā ʻoe parau nō tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau haereʻa atoʻa. Psaume 119, verset 105, ta parole est une lumière sur mon sentier. E tē parau ra Ietu, i roto i te Mataio pene 5, ʻīrava 14, ʻoutou te māramarama o teie nei ao. Matthieu 5, verset 14, vous êtes la lumière du monde. Nā hea tātou e nehenehe e riro mai māramarama nō teie nei ao, mai te peu ʻaita teie parau i roto i tō tātou feruriraʻa? Comment pouvons-nous être la lumière du monde si ces paroles ne sont pas dans notre esprit ? Nā hea tātou, ʻaita teie parau i roto i tō tātou feruriraʻa, parau ai tātou ē, ʻua ʻite tātou iā Ietu? Comment pouvons-nous dire que nous avons vu Jésus et ces paroles ne sont pas en nous ? Nā reira e haʻati atu ia tātou i te tahi ʻāʻamu. J'aimerais vous raconter une histoire. Pāpetitohia mai māua i te matahiti 88. 16 nō tiunu. Nous avons été baptisés en 88, le 16 juin. ʻĀfata teata tā māua i roto i te fare. Nous avions une télé à la maison. E teie mau ʻohipa tā te popaʻā nei, parau ʻōpara, parau o te faʻaʻārearea. Il y a donc des boum-boum. Tē vai ra tāʻu parau hōhoʻa, mea vidéo paʻi terā mau tau, parau hōhoʻa moto. Tyson mā. Il y avait donc des cassettes de boxe et il y avait des films de boxe. Nō te mea mea au roa, nō te mea mea au nāʻu te reira ʻohipa. Parce que j'aimais cela, ce sport. Pāpetitoraʻahia mai māua. Quand nous avons été baptisés, Pauroa te parau ʻohipa nā ʻō atu ra māua, parau atu ra māua tō taʻata. Pauroa te parau ʻohipa, faʻaruʻe pauroa i rāpae i te fare. Nous avons discuté tous les deux et nous avons décidé de tout balancer. Te parau ʻupaʻupa, te parau ʻāfata teata, pauroa, faʻatae i rāpae i te fare. Tous ces instruments, on met dehors. Te reira te ʻohipa i tupu. Il en est ainsi. Haere noa mai nei māua e tā māua mau tamariʻi, te huru riʻi noa roa ia. Nous avons vécu avec nos enfants, ils étaient encore tout petits. ʻAita e ʻāfata teata, ʻaita te mau ʻupaʻupa, ʻaita e rātio. Sans télé, sans radio et sans instrument. Tā mātou rātio teie. Et notre radio, c'est la parole de Dieu. E tā mātou tērē, terā ia. Et voilà donc. Te reira haere noa ra e tē paʻari mai ra te tamariʻi. Et les temps ont avancé et les enfants ont grandi. Tē vai nei te tahi parau pāpā hoʻi nōʻu, mea piri noa mai tō mātou haʻehaʻa, i Tupuaʻi. Il y a des parents pas très loin à Tupuaʻi. E tērē tā rātou i tō rātou fare. Ils ont donc une télé à la maison. Teie nei, haere tā māua mau tamariʻi paʻi i ʻō na i te pāpā tō mātou. Et nos enfants allaient donc regarder la télé chez ses parents. ʻUmehia atu ra te feruriraʻa i te ʻohipa te ʻaho tā teata. Et alors l'esprit a été attiré par ce qu'il y a dans la télé. E tamariʻi tōna parau, mai terā hoʻi tamariʻi. Les enfants sont ainsi. Ara, nā ʻō mai nei tōʻu hoa iāʻu, ei, e hoʻo mai paha te tahi tērē nā tātou. Alors mon épouse me dit, ah, vaut mieux peut-être acheter une télé pour nous. Atu nei, ʻaita, faʻaruʻehia paurohia terā mau ʻohipa. Je lui ai répondu non, parce qu'on a tout balancé. Nā ʻō mai nei, tā tātou paʻi mau tamariʻi tē haere ra i ʻō mai. Elle m'a répondu, nos enfants sont en train d'aller regarder la télé là-bas. I reira hoʻi, pati atoʻa atu ra tōʻu manaʻo i muri i te reira manaʻo ē. Et il en est ainsi, ma volonté a été. E hoʻo mai te tērē, ʻua faʻaruʻehia hoʻi te reira ʻohipa nā mua atu. On a réacheté la télé qui a été balancée à un moment. Ā, hoʻo mai te tērē. Nous avons racheté une télé. Nā ʻō atu ra ē, tā tātou faʻanahoraʻa. Donc, j'ai organisé, j'ai précisé. Te taime pureraʻa, mai te peu tē mātaʻitaʻi ra ʻoutou i tā ʻoutou ʻahoata teata. Au moment de la prière, et si vous êtes en train de regarder la télé, Tupu hoʻi tā ʻoutou ʻahoata teata. Éteignez la télé. ʻAita anaʻe, tāʻu e ʻere i tūruʻi here. Sinon, je balance tout dehors. Ā, ʻua tere mai te mea hoa, tere mai te mea hoa mai te reira. Il en est ainsi, ça a marché comme cela. Te hora pureraʻa, faʻatura maitaʻi hoa. Moment du culte, tout le monde respecte. Taiʻoraʻa Pīpīria, faʻatura maitaʻi. Moment de la lecture, tout le monde respecte. E haere noa e te tau i te mea te haere tōna haereraʻa. Et le temps avançait. Mai te mea ra ē, ʻia tae nei te mau hei e tanohia paʻi te taiʻoraʻa, te pureraʻa, e mau hōhoʻa paʻi tā rātou i au. Et la lecture tombe aux heures et au moment où ils préfèrent cette émission. Ei, tō tātou pureraʻa. Notre moment de lecture, notre moment de prière. Heru, heru riʻi. Attends. ʻIa oti mai te ʻohipa. Après donc ce film. Nā reira noa atu ra hoʻi, haere hoʻi te taime. Arrive un jour. Manaʻo, ʻite paha ʻoutou i terā hōhoʻa, ē. Je pense que vous connaissez tous. Tiaporo paʻi tōna iʻoa. Diabolos. Ē. Teie nei, Diablo. Mea au roa paʻi nā te mau tamariʻi mātaʻitaʻi i terā hōhoʻa. Parce que les enfants aiment bien cette émission. Haere hoʻi te mea, ʻite ʻoe, haere ia rātou i ʻata, i ʻata paʻi. Je les entendais rire à un moment. E aha te tā rātou e ʻata nei i te hōhoʻa? Pourquoi, je me suis posé la question, pourquoi ils rient ? Haere atoʻa atu ra e faʻaʻo. Alors j'ai été regarder. Faʻaʻoraʻa atu. Mau roa atoʻa atu ra i roto. Et quand j'ai regardé, j'ai fixé mon regard. J'ai continué à regarder. ʻIa ara, i roto atoʻa atu ra i te reira faʻanahoraʻa. Eh ben, le jeu en est ainsi. Terā te hopeʻaraʻa te ʻāʻamu e hoa here mā. Voilà la fin de l'histoire. Hōʻē taime. À un moment. I roto i te oraraʻa, tōʻu oraraʻa, nā ʻō ra au, ah, c'est bon. À un moment, je me suis dit, tout est parfait. I roto i te oraraʻa faʻaroʻo, maitaʻi pauroa, maitaʻi pauroa. Dans la vie chrétienne, dans la foi, tout est bien. E haere hōʻē matahiti. Anihia mai nei te parau tīaʻi nā Tupuaʻi e tō te mau motu atoʻa e haere mai i Tahiti nei, tē vai ra hōʻē rururaʻa e ʻoaʻoa faʻataʻa. Donc une année, on a fait un appel à tous les anciens de Tupuaʻi de venir à une rencontre, à un rassemblement ici à Tahiti. Hōʻē ʻorometua tā tātou e nā ʻō mai te haereraʻa mai. Il y a un pasteur qui est arrivé de l'étranger. Nāna e rautī mai i te faʻanahoraʻa. Il est l'animateur principal de cette rencontre. E haere mai nei tāna parau i te ʻāfata teata atoʻa i muri iho. Et donc, son enseignement arrive donc sur la télé. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna i te parau ʻorometua i terā mahana e mātou te parau tīaʻi. Il disait donc au pasteur et aux anciens ce jour-là. Mai te peu paʻi ʻia poutū i raro e hiʻo i tā ʻoutou mau, te paʻi mau ordinateur, e aha mai te ʻohipa e vai ra i roto. Si je descendais donc dans dans cette assemblée pour regarder ce qu'il y a à l'intérieur de vos PC. Mau parau anaʻe ānei nō Ietu tē vai ra i roto? Est-ce qu'il y a uniquement la parole de Dieu ? ʻAore rā, tē vai ra te tahi mau ʻohipa taʻa ʻē atu i roto. Ou alors il y a autre chose à l'intérieur ? I reira te manaʻo, te haereraʻa. Voilà donc Tō te ʻorometua haereraʻa paʻi te parau ē, ʻite ʻoutou e hoa here mā, te hoperaʻa mai, ʻaita i hope terā séminaire tā mātou. Le séminaire n'a pas terminé. E ʻua haʻamāuruuru i te Atua. J'ai remercié Dieu. Paraparauraʻa i tōʻu ʻāʻau, ʻua haere roa ʻoe Taumata e vāhi ʻē roa. Qui m'a parlé, qui m'a dit, Taumata, tu es en dehors. E tiaʻi ʻĒtārētia e hoa here mā. Tu es ancien, et j'étais ancien. ʻOia i te fenua Tupuaʻi, e hia matahiti tōʻu tiaʻiraʻa mai. À Tupuaʻi, depuis des années. E te haʻamāuruuru i te Atua, te haʻaʻaraʻaraʻa mai tōʻu mata i terā taime. Je remercie Dieu d'avoir ouvert mes yeux. Te reira hoʻiraʻa vau, i oti ra hoʻiraʻa vau i Tupuaʻi. Je suis rentré à Tupuaʻi. Nā ʻō atu nei tō māua ʻutuāfare i tōʻu taʻata. Ei, pau roa terā ʻāfata teata, pau roa, haere pau roa i rāpae. J'ai dit donc à mon épouse et les enfants, tout ce qu'il y a là, les écrans et tout le reste, tout dehors. Te reira te ʻohipa i tupu e hoa here mā. ʻUa fāriʻi mai hoʻi ra hoʻi tō ʻutuāfare, te reira aniraʻa. Haʻamāramarama atu nā mua. J'ai expliqué. E faʻaruʻehia te reira ʻohipa, e teie mahana, ʻaita e ʻāfata teata, mea ʻoe nāʻu e, hinaʻaro e mātaʻitaʻi i te ʻāfata teata, e hiʻo i ʻō nei. Jusqu'aujourd'hui, il n'y a plus de télé à la maison. Terā ʻō mai terā ʻorometua ia mātou i terā mahana ē. Le pasteur nous disait ce jour-là. Mai te peu paʻi e 15 miniti tō ʻoutou mātaʻitaʻiraʻa i te ʻāfata teata. Si vous prenez 15 minutes pour regarder la télé, parau ʻāpī ānei, e aha atu, e aha atu, e aha atu. Les nouvelles et autres choses. E hia taime tō ʻoutou ʻiteraʻa ia Ietu i roto i te reira 15 miniti? Combien de fois avez-vous vu Jésus pendant ces 15 minutes ? ʻAita hoʻi ē. À aucun moment. E tē nā ʻō ra ʻōna, ʻahiri ʻoutou i terā 15 miniti, hōroi tō ʻoutou taime, taiʻo i teie puta. Si vous avez pris 15 minutes pour lire ce livre. E hia taime tō tātou ʻiteraʻa ia Ietu i roto? Combien de fois rencontrons-nous Jésus dans cette lecture ? ʻUa puta terā mea i tōʻu feruriraʻa. Ces mots sont restés dans mon esprit. E te ʻohipa ia tāʻu i rave hoʻi ra atu i tō māua ʻutuāfare, paraparau i tō ʻutuāfare, faʻateahia te mau ʻohipa i rāpae. C'est ce que j'ai fait dans ma famille, j'ai expliqué à ma famille et la famille a décidé. Nā ʻō mai te tahi mau hoa atoʻa iāʻu ē, ʻai, mea faufaʻa atoʻa te parau ʻāpī. Des amis m'ont dit, oui, mais les nouvelles sont importantes. Nā ʻō atu nei, te reira mau mea, nō ʻō nei noa. Nō ʻō nei noa. J'ai répondu, ces nouvelles sont pour un instant. Teie rā, e arataʻi roa ʻōna iā ʻoe i roto i te pātireia o te Atua. Cette nouvelle-ci va t'accompagner jusque dans le ciel. Mea rahi te mau ʻohipa e hoa here mā, ʻa tāfifi ra i tō tātou feruriraʻa. Terā parau ē, mai tā te matapō ē, ʻite atu ra ʻōna ia Ietu. Selon ce que l'aveugle disait, il vit Jésus. Tātou, parau ra tātou, ʻite tātou ia Ietu e hoa here mā. Quand nous disons que nous avons vu Jésus, chers amis, ʻua hōroʻa tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te rima o tō tātou Fatu Ietu Metia. Nous avons donné, nous nous sommes donnés tout entièrement entre les mains de Jésus. Te huru ia o te matapō e hoa here mā. Voilà ce que nous devons. E te piti, tā tātou taiʻoraʻa, te parau ra paʻi vaiiho atu ra te matapō i tōna ʻahu. La deuxième idée, il abandonna tout son vêtement. Tē hoʻi mai ra i niʻa i te parau nō te oraraʻa o te matapō, mea nā reira ʻōna i ora mai ai. Nā reira tōna mata i ʻaraʻara ai. Nous pouvons dire qu'il a pu voir, découvrir ce qu'est le monde parce qu'il a tout abandonné. ʻUa ʻite ʻōna ia Ietu. Il a vu Jésus. E tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri mai, vaiiho atu ra ʻōna i tōna ʻahu. Il a abandonné tout son vêtement. Te ʻahu e hoa here mā. Le vêtement. Te tahi taime e hoa here mā, tē ʻahu noa ra tātou i tō tātou mau ʻahu repo. Nous, parfois, nous mettons nos habits sales. Haere noa mai ē tātou, terā vāhi, terā vāhi, haere mai tātou i te fare o te Atua, tei roto noa tātou i terā ʻahu repo, te ʻahuraʻa. Et nous venons dans l'église avec ces vêtements sales. ʻAita tātou i tātara i terā ʻahu repo tō tātou. Nous n'avons pas enlevé ces vêtements. Te ʻohipa ïa tā te matapō i rave. C'est ce que l'aveugle a fait. Vaiiho atu ra i tōna ʻahu. Il a abandonné. E hiʻo na mai tātou i roto i tā te Atua parau, i rave tātou i te parau nō te perofeta Itaia, Itaia 61 ra. Quand nous revenons dans le prophète Ésaïe, Te parau nō te perofeta Itaia i reira ē, tā tātou parautiʻa mai terā ʻahu i faʻaruʻehia. Ésaïe nous dit que notre justice, c'est comme cette robe qui a été abandonnée. Terā mau ʻahu i faʻaruʻehia, faʻaruʻe na e hōʻē ʻahu, ʻaita hoʻi e hōʻē faʻanahoraʻa tōna. Quand on abandonne un vêtement, il faut organiser. Terā te hōhoʻa tā tātou parautiʻa e hoa here mā. Voilà donc notre justice. Te parautiʻa, te parautiʻa ïa nō roto mai te vaha o tō tātou Fatu Ietu Metia, tā te perofeta Itaia e parau ra, Itaia 64 ra. Notre justice doit sortir de la bouche de notre Seigneur. Teie, i te parau, terā te parautiʻa e hoa here mā i roto. C'est dans cette parole, voilà la justice. Tā te Atua ïa e hinaʻaro ra e faʻaʻahu ia tātou i te parau e hoa here mā. C'est ce que Jésus veut, il veut nous revêtir de cette justice. Te parau teie e arataʻi ia tātou i roto i te ora. C'est cette parole qui nous amènera vers la vie. Nō reira Ietu i parau i terā Ioane pene 14, ʻīrava 15 ra, ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. C'est la raison pour laquelle Jésus a dit, si vous m'aimez, gardez mes commandements. ʻApotarupo, pene 22, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra paʻi, ʻia ao tōna, tō tei haʻapaʻo i tāna ra parau. Apocalypse, chapitre 22 nous dit, heureux celui qui garde ma parole. E arataʻihia rātou i roto i te vāhi tiaʻi mai ra ia tātou tātaʻitahi, mai tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra, e tē vaiihohia ra te terōno o te parautiʻa nō, e rā nō ʻōna ra. Et ils seront menés vers cet endroit où on les attend. Terā tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou, e tauturu ia tātou, ʻia e paraparau atu nei, te ʻahuraʻa tātou i te ʻahu nō ʻō mai tō tātou Fatu Ietu Metia, te parau a te Atua. Nous devons nous revêtir de cette parole pour être justifiés. E te toru, hoa here mā, nā ʻō ra paʻi nō te faʻaroʻo teie matapō. L'aveugle a entendu. I ʻite ʻōna ia Ietu. Il a vu Jésus. Fāriʻi ʻōna ʻia vaiiho i terā ʻahu tōna i ʻoʻomo mai te ʻahu o tō tātou Fatu Ietu Metia. Il a accepté d'abandonner ses vêtements pour se revêtir de la justice du Christ. Hōʻē ā tātou i teie poʻipoʻi, hoa here mā. Il en est de même pour nous ce matin. Mai te peu ʻaita tātou e ʻite ia Ietu. Si nous ne pouvons voir Jésus. E ʻaita tātou e vaiiho i terā ʻahu repo i niʻa ia tātou. Si nous n'avons pas abandonné cet vêtement qui est sur nous, Vaiiho ia terā ʻahu te hara, e hoa here mā. Ces vêtements ressemblent à nos péchés. ʻEita tātou e ʻite i tō tātou Fatu Ietu Metia. Nous ne pouvons voir notre Seigneur Jésus. ʻEita tātou e faʻaorahia i te mahana e hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Nous ne pouvons être sauvés quand notre Sauveur reviendra. Tō Ietu hinaʻaro, e hoa here mā. Le désir de Jésus, Te faʻaoraraʻa ia tātou tātaʻitahi. C'est de nous sauver. Tē parau ra paʻi ʻāpōsetolo Petero, Petero 2, pene 3, ʻīrava 9. Pierre nous dit, chapitre 2, verset 9. ʻAore te Atua i faʻaroʻo roa i tāna parau, mai tā te tahi pae ʻaore e faʻaroʻo roa, e faʻaoromaʻi rahi rā tōna, ʻaore roa ʻōna i hinaʻaro ʻia pohe noa aʻe te hōʻē, ʻia fāriu mai ʻia ora. Dieu ne tarde pas, mais il a patience pour chacun de nous. Tō tātou hinaʻaro ia tō tātou Fatu Ietu Metia, e hoa here mā, nō tātou tātaʻitahi. Voilà le désir de Jésus pour chacun de nous. Terā te ʻōpuaraʻa a te Atua. Voilà le désir, la volonté de Dieu. ʻŌpuaraʻa a Ietu, terā. La volonté de Jésus, il en est ainsi. Te faʻaoraraʻa ia tātou. C'est de nous sauver. ʻAita te Atua e hinaʻaro noa ʻia pohe noa aʻe te hōʻē i roto ia tātou i teie poʻipoʻi. Dieu ne veut qu'aucun ne périsse parmi nous ce matin. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia faʻaora pāʻatoʻahia tātou. Mais Dieu veut que tous arrivent à la vie. I faʻaoti ra, e hoa here mā. Pour terminer, Ioane te pene 6, ʻīrava 48 ra. Jean 6, verset ʻĪrava 38. 38. Tē parau ra paʻi Petero ē, haere tiʻa paʻi mātou ia vai ra? Pierre répondit, irions-nous à qui ? Vers qui ? Tei iā ʻoe hoʻi te parau nō te ora mure ʻore. C'est vers toi la parole de la vie éternelle. E hinaʻaro, e hoa here mā, i teie poʻipoʻi faʻaoti ra. Pour terminer ce matin, chers amis. Teie iʻoa ʻo Ietu Metia. Le nom, ce nom, Jésus-Christ. ʻAita atu iʻoa i raro aʻe i teie nei raʻi e ora ai te taʻata. Il n'y a aucun nom sur cette terre, sous ce ciel, ʻOia hoʻi ia te fāʻiraʻa i roto ia tātou tātaʻitahi. C'est de nous remplir de ce nom. E mai tāʻu i parau atu ra, te ʻite o te taʻata matapō. Comme je vous disais tantôt, pourquoi l'aveugle a vu ? Nā te taʻata i faʻaʻite. Parce que Des personnes lui ont dit. Nā te taʻata i faʻaʻite ʻo Ietu terā. Des personnes lui ont dit, c'est Jésus qui arrive. E ʻoia atoʻa tātou i tae mai i te poʻipoʻi i te fare o te Atua i te poʻipoʻi. Et s'il en est ainsi, pourquoi nous sommes là ce matin ? E ʻohipa tā tātou e haere mai. Nous avons chacun une tâche. E te parau ra, e ʻere te ʻohipa a Ietu i vaiiho mai, ʻohipa nā te parau ʻorometua, ʻaore nā te parau tīaʻi. Ce que Jésus a laissé, ce n'est pas uniquement pour les responsables. E ʻohipa nā tātou tātaʻitahi e haere mai. Mais c'est une œuvre pour chacun. ʻĀfaʻiraʻa e faʻaʻite i te parau i te feiā ʻua pō tō rātou mata. Et aller dire, enseigner à ceux qui sont aveugles. ʻOhipa teie nā tātou tātaʻitahi e mea mai. Nous devons faire cette œuvre, chacun. Te faʻaoraraʻa. De sauver. Mau taʻata pārahi ra e haʻati ai tātou. Sauver ceux qui nous entourent. Tei pō tō rātou mata, ʻaita rātou e ʻite ra i te ʻēʻa o te parau mau. Ceux qui sont aveugles, qui ne savent quel est le chemin de la vérité. Tātou i te poʻipoʻi i roto i te fare o te Atua e haere mai, tē piʻi ra ia tātou, e ʻohipa te reira nā tātou tātaʻitahi. Nous qui sommes là ce matin dans la maison de Dieu, c'est l'œuvre de chacun. Te haereraʻa, faʻaʻite i te parau, faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata ʻua pō tō rātou mata. Mea rahi te mau taʻata ʻua faʻaʻite ra ia tātou. Pour dire à ces personnes, ceux qui sont aveugles, parce qu'il y en a beaucoup qui sont aveugles. Tā tātou ʻohipa e haere mai te parauraʻa. Ce que nous devons faire, c'est de dire. Faʻafāriuraʻa mai, e ʻere nā tātou te reira tuhaʻa ʻohipa. Pour les convertir, c'est pas notre rôle. ʻOhipa te reira nā te Vārua Maitaʻi. C'est l'œuvre du Saint-Esprit. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te manaʻo o te perofeta Ētetiera. Tē nā ʻō ra paʻi te perofeta Ētetiera ē, ʻia ʻite ʻoe i te parau ʻino a terā taʻata. Ézéchiel dit, quand tu vois ces paroles mensongères, E ʻaita ʻoe i parau i te parau, tāna parau ʻino. Et tu lui as pas réprimandé de cette parole méchante ou mensongère. E pohe terā taʻata i roto i tāna parau ʻino i rave. Il mourra dans la parole qu'il a prononcée. Tītau mai ra te Atua i te hoʻo o tōna toto ia ʻoe. Mais Dieu te demandera ce que tu as fait pour lui. Nō te mea ʻaita ʻoe i haere parau. Parce que tu ne lui as pas dit. Māʻitihia tātou i te poʻipoʻi e haere mai, e ʻere nō te haere noa mai i te fare pure, ʻaore nei ʻo te hoʻi atu i te fare. Nous avons été choisis non pas simplement pour venir dans l'église, après on rentre à la maison. Tātou terā pupu taʻata e haere mai, piʻihia e te Atua nō te faʻaoraraʻa i te tahi pae ʻua faʻaʻite ra ia tātou. Nous sommes ce peuple que Dieu a appelé pour sauver les autres. E ʻohipa tā tātou e haere mai. Nous avons chacun une œuvre. E taoʻa hōroʻa tā te Atua e hōroʻa mai i roto i tō tātou rima. Il y a un don que Dieu a mis entre nos mains. E tārēni tā te Atua e hōroʻa mai i roto ia tātou. Il y a des talents que Dieu a mis entre nos mains. E nō te faʻaʻohiparaʻa, nō te maitaʻiraʻa o te tahi pae ʻua faʻaʻite ra ia tātou. Pour faire du bien aux autres, ceux qui nous entourent. Terā tā te Atua ʻohipa e hinaʻaro ra ia tātou e haere mai i te poʻipoʻi. Voilà ce que Dieu désire de nous. Mai te peu e parau tātou i te poʻipoʻi, ʻua ʻite tātou ia Ietu. Si nous disons ce matin, nous avons vu Jésus, ʻaita tātou e hoʻi i te fare. E haere ʻoutou i te parau ʻutuāfare. Non, pas le temps de rentrer parce que nous devons visiter les foyers. Pāpū maitaʻi. C'est sûr. ʻAita tātou e hoʻi. Nō te mea, tē vai ra terā manaʻo ē, ʻia, tē aha mai ra terā mau taʻata i ʻō. Parce qu'il y a ce questionnement, qu'en est-il de ces personnes ? ʻIa nehenehe rātou ʻia ʻite atoʻa i te parau. Pour qu'ils puissent découvrir cette vérité. E faʻaoti roa ra, e haere mai nā roto e faʻaoti atu ia tātou i te tahi ʻāʻamu. Une histoire pour conclure. Mai tāʻu e parau atu ra, e ʻere au ʻorometua, e. Comme je le disais, je ne suis pas un pasteur. E mero, e tiaʻi ʻĒtārētia noa tōʻu tiʻaraʻa i roraʻa mai i te ʻĒtārētia. J'ai été ancien quand je suis devenu membre. Te taime i māramarama i te parau. Quand j'ai compris cette vérité, ʻite ra au e ʻohipa tāʻu e au ʻia rave. J'ai compris que j'ai une tâche à accomplir. ʻAita i tiaʻi i te parau ʻorometua. J'ai pas attendu les pasteurs. Nō te mea ʻua ʻite au e tāpura ʻohipa tōna ʻaʻau te reira. Parce que j'ai compris que c'est aussi ma part, cela. ʻAita i parau ē, nā ʻorometua mā terā ʻohipa. J'ai pas dit, j'ai pas répondu, c'est uniquement l'affaire des pasteurs. ʻAita, ʻaita. Non. Haere au e faʻaʻohipa i te mea tā te Atua e hōroʻa mai i roto i tōʻu rima. J'ai pratiqué, j'ai mis en pratique ce que Dieu m'a dit de faire. Nō te mea, terā tō māua oraraʻa, te haereraʻa i roto i te ʻutuāfare, hōpoi i te parau, parau i te Atua, parau i te taʻata. Nous vivons avec cette volonté d'aller partager et dire, partager aux autres ce que Dieu veut. Si tē ʻite ra ʻoutou i te fenua ʻo Ahe i Tuamotu, pae o Tuamotu. Je sais pas si vous connaissez l'île de Ahe, aux Tuamotu. Matahiti 2001 ra. En 2001. E tīaʻi noa vau, e tīaʻi ʻĒtārētia. Je n'étais qu'un ancien. Piʻi mai nei mission iāʻu, ʻaita ānei ʻoe taumata e vata haere i Hahei. La mission m'a fait un appel pour un déplacement à Hahei. Hahei, Hahei. Hahei. ʻAuta haere i te aha? Pour quoi faire ? Faire quoi ? Nā ʻō mai nei haere ʻiriti Hahei hou. Tupu mai ai tā rātou ʻāpoʻoraʻa i ʻō nei i Papeʻete nei. Pour ouvrir l'église de Hahei avant donc que le quinquennat commence ici. Terā rā te ʻohipa. E rave ʻohipa i roto i tōʻu oraraʻa. E fatu ʻohipa tōʻu. Je suis ouvrier, j'ai un patron. E ʻua haere e hiʻo e nehenehe ānei e haere atu i terā piʻiraʻa. J'ai donc fait des contacts pour savoir si je peux faire ce déplacement. Nehenehe e haere, piti hepetoma te maoro. On m'a accepté pour 2 semaines. Faʻaara atu ra i te peretiteni, tano e piti hepetoma, nehenehe e haere. J'ai contacté le président pour lui dire, je suis disposé pour 2 semaines. Tonohia atu ra i te fenua Hahei. On m'a envoyé à Hahei. Haere atu ra ʻo nō te ʻiriti Hahei, rave te pororaʻa ʻevanerio. J'ai fait une campagne d'évangélisation, j'ai ouvert donc l'église de Hahei. Tae piti hepetoma. Pendant 2 semaines. 2002 ra, tē vai ra terā manaʻo. Haere e hiʻo i te mau taʻata ʻō. Donc, il y a toujours cette pensée en moi pour visiter ces personnes. ʻUa rave i te congé, terā 2002 e tōʻu ʻutuāfare, haere mātou i te fenua Hahei. Et en 2002, avec ma famille, nous sommes partis donc sur l'île de Hahei en bateau. Nō te haere e hiʻo faʻahou i te mau taʻata i ʻanaʻanatae i roto i te pororaʻa ʻevanerio. Pour rencontrer à nouveau ces personnes qui sont intéressées par l'étude. Rave te tahi mau tuatāpaparaʻa. Nous avons étudié ensemble. E muri mai ʻua pāpetitohia mai e ono taʻata. Et après, donc, six personnes ont été baptisées. E teie mahana, tē vai ra tā tātou ʻĒtārētia i Hahei, tē vai ra te fare pureraʻa i Hahei. Aujourd'hui, il y a une église à Hahei, il y a des membres. E ʻere au te ʻorometua. Je ne suis pas pasteur. Taeaʻe noa mai ia tātou. Je ne suis qu'un frère, comme chacun de nous. Tāʻu e hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou tātaʻitahi e haere mai i te poʻipoʻi. Et j'aimerais vous encourager ce matin. ʻIa ʻore tātou e manaʻonaʻo noa ē, mea maitaʻi noa te oraraʻa. Pour ne pas que nous songions simplement, ah, tout va bien. E ʻohipa tā tātou e hoa here mā. Nous avons chacun une œuvre à faire. Tītau mai te Atua i terā taoʻa hōroʻa, terā tāreni tā te Atua e hōroʻa i roto ia tātou. Dieu demandera les dons qu'il a donnés, les talents qu'il nous a donnés. ʻIa taiʻo anaʻe ʻoutou i terā Mataio 25. Quand vous lisez Matthieu 25. ʻIte ʻoutou i reira, te mea tā te Atua e haʻapiʻi ra ia tātou nō te mau feiā e huna i tā rātou tāreni. Vous pouvez découvrir là cette parabole pour ceux qui ont caché leur talent. E nō reira e hoa here mā i te poʻipoʻi nei. C'est pourquoi, chers amis, ce matin, mai te peu e parau tātou mai tā te matapō ē, ʻua ʻite vau ia Ietu. Si nous répondons comme cet aveugle, j'ai vu Jésus. ʻUa vaiiho tātou i terā ʻahu repo i te hiti. Nous avons abandonné ces vêtements sales. ʻUa ʻomo mai te ʻahu tā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻahu ra i niʻa ia tātou. Nous nous sommes vêtus de cette nouvelle robe que l'Esprit de Dieu nous a donnée. Tiʻaturi vau ē, ʻia faʻaoti na te pureraʻa, e haere tātou nā te ʻutuāfare. À la fin, à la sortie de cette église, nous irons dans les foyers. ʻAore rā, ʻoutou e rave ra i te ʻohipa, i hoʻi mai ʻoutou i te fare, tē vai ra tā tātou mau fārereiraʻa nā te ʻutuāfare. Alors ceux qui travaillent, quand vous revenez de votre travail, vous savez quelle est votre tâche. Tē tīaʻi mai ra te taʻata e hoa here mā ia tātou, tātou terā e taere ra i teie mahana. E ʻere te taʻata. Les gens nous attendent. Il ne tarde à nous de faire notre part. Tātou terā e taere ra. Il ne tarde à nous de faire notre part. Nā reira e parau ia tātou, maoti rā i tōʻu manaʻo, ia māua i haere i te fenua Rapa. Quand nous sommes allés à Rapa, mai tāʻu e parau, e ʻere au te ʻorometua. Je ne suis pas pasteur. E tē tīaʻi mai ra te taʻata i ʻō. Il y a plein de personnes qui n'attendent cette parole. Tē tīaʻi mai ra te taʻata, tātou terā e taere ra. Ne tarde que nous. Nō te mea, mea rahi te mau pāpetitoraʻa, i pāpetitohia mai ai ʻō, mau taʻata i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ia māua i tae atu i ʻō. Il y a eu des baptêmes et il y en a d'autres qui attendent à être baptisés. Tē ʻanaʻanatae i teie parau. Ils sont intéressés de ce message. Tē hinaʻaro atoʻa, e faʻaineine nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu. Ils veulent aussi se préparer pour le retour de Jésus. ʻIa haʻamaitaʻi mai, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i te poʻipoʻi. Que Dieu nous bénisse. Māuruuru maitaʻi. Amen.